Ech sinn Anna vun de Virwëtztuten an haut si mer op der Schueberfouer. Kommt mat! Moien, ech sinn Anna, wie bass du? Ech sinn de Charel Hary, de President vun de Lëtzebuerger Forain. Wéi fiert de Knuppauto? Ma d'Knuppautoen, déi fuere mat 60 Volt. Dat ass Gläichstrom. Dat ass dat, hues de uewen um Netz, wéi s de hei gesäis, hues de Kontakt an dann ënnen um Buedem, dat ass Eisen. An voilà, dofir ass en Eisendraht ënnen drënner, wat de Kontakt vun ënne gëtt an de Bigel uewen, dee gëtt de Kontakt no uewen an da geet d'Saach. Interessant. A wéi sinn se an enger Rei geparkt? Ma si sinn an der Rei geparkt hei, fir dass d'Kanner kënnen do vun der Säit eranklammen an dann direkt lass starten op d'Pist fir ze fueren. Dofir si se op der Säit geparkt. Wat geschitt, wann ee Kand aus dem Auto klëmmt? Wann ee Kand wärend dem Fueren aus dem Auto klëmmt, da hu mir en Noutstopp bannen an der Kees, dee mir dann drécken, dass dem Kand näischt geschitt. Moien, ech sinn Anna. Wie bass du? Ech sinn de Jérôme. Wéi hutt der de Restaurant seng Numm erfonnt? Ma mir hunn no engem klengen Numm gesicht, dee Wäermt an Hëtzt e bëssen ausstraalt an wat mer am Fong gären hunn. An do ass dann de Kessel entstan. Interessant. Wat gëtt am meeschte bestallt? Et ass och ganz ënnerschiddlech, mee d'Wäinzoossiss oder d'Bouchée à la reine, respektiv den traditionelle Fouerfësch, deen ass ganz beléift. Merci fir Äre Interview. Merci dir. Adi. Adi adi. Moin, ech sinn Anna a wie bass du? Ech sinn d'Shirley. Moien. Moien. Wéi decidéiert Dir Präisser? D'Präisser hänken of vun der Wuer, dass mer de Präis dann relativ gutt kënne maachen, wéi d'Wuer och verkaf gëtt. Wéi gi Präisser net naass? D'Präisser hänke relativ héich. Normalerweis falen déi net an d'Waasser. An och wa se an d'Waasser falen, dann dréchnen déi erëm. Wat geschitt, wann ee Kand eng Int klaut? Kënnt mol vir, dass een eng Int mathëlt, mee mir hu sou vill Inten, do fält dat och am Endeffekt net op. Wat ass de Vir an Nodeel op der Fouer ze schaffen? De Virdeel op der Fouer ze schaffen, dat ass, dass de ganzen Dag an der Ambiance, dass Musik, dass flott, dass andauernd eppes ze dinn. Den Nodeel ass, dass een heiansdo e bësse méi midd ass, mee wann een awer dann d'Schoul erëm ufänkt, dann huet ee meeschtens méi Suen an der Täsch wéi d'Kolleegen. Ok, merci. Et war e flotte Dag op der Schueberfouer. Merci fir notkucken a bis nächst Kéier bei de Virwëtztuten. An elo gi mer op d'Nupere mat mei Kollegen. Kommt Leit! Kommt!